O ayaw lagi ikuan sa... Sige na. Sige na. Te, spaghetti. Dong. Sige na lang. Dong Fran. Happy birthday, Dong Fran. Ako, nag-spaghetti. Fran Cute. Fran Cute. Fran Sige Cute. na. Tay. Fran Cute. So, Tay, what's your wish for Fran? Magtubot ka na si Fran. Magsulat ko na, Fran. Uy, sulat. Sa gamay ko magkasulat. Ano yun? Kanina mo sulat. Tatay Lo. Ibaw ka na? Ibaw ka? You wish lagi ka na. You will grow taller and bigger. That's Tatay Lo's wish for you. Ay, grabe ko po isa. Yeah. Ay, What else kuno Tatay Lo? gamay, hindi ka ano ka, day? Boy. Bright boy, no? Wow. Ngayon, ganito. Strong boy and bright boy. And buutan daw dong. And buutan also, babe. Just like Mommy Ayan's wish, a nice boy. Ay, bata. Hug Tatay Lo, hug. Hug Tatay Lo, Gamay, pa. hindi ka, day? Hug Tatay Lo. Mawis ko nga matubol na dong brand madako na buutan gyapon. Say I love you, Tatay. Gamay, sumat. Papagkapi. How about Atinila? You ask Atinila. Atinila, what's your wish for Fran? What's your wish for me, kuno Atinila? Yes, tanawa sa Atinila. Dili naman ko mag-wet mo kay English mo ka kung Bisaya. Nakantigo mo lang Bisaya. Uy, you understand Bisaya? Eh, Bisaya ya, man. Bisaya, friend. Sige na. Sige na. Pangutan ah. Wish na ko na. Mag-wish na. pancake. Mag-wish na. Wow, di ka Bisaya. Kantigo lagi na. Miss na, uy. Miss na. Oy, Lansford. Paminaw dong. Saan na, uy? You sit down, ba, with Atinila. Atinila will give wish for you. Unsa ko no? Zombie. Uy, mag-one week kunin mo ang tambok na kapuhon. Ha? Tawag madyo. Dirty. Arun. Macho pa. Hello wants you. You are busy mag-aaral? You sit down with Tatay Lo ba? Fran, you sit down with Tatay. Mag-best na mo daw na unta. Kanon na daw nga buutan. Good boy. Good boy nag-Lansford. Good boy nag-Lansford. Yan ang si Aaron. Amen. Oh, ayaw. No.